Iya, terus maju. Nah, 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 nah. Bikin. Nah, nah. Nah. Dah, dah, dah. Tangi, tangi. Takut, takut. Dikit, dikit, dikit. Wéh, jeg cara bait gulukan ci, éh. Dwagung né. Oh, tawang Dwagung. Mana pas ditu, pang mundur ditu. Lédangang parekané kéné tu. Kéweh, Bu. Nggih. Beraga buyun-uyunan dia aja misi ngigel, betul. Lén besemutan. Papinak lender kéné. Cai. Apa dah? Badah, belih, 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 belih. Ini matur, matur cocok. Aduh, aduh, otak, otak. Sing inget anak bongol kanan. Orahang né nak sing ningeh né mati sik. Oh, mati tu. Oh. Wah. Wah. Én bener ngomong, da uling ditu ngomong. Men dija di? Uling ditu ngomong. Oh. Gaya. Oh. Hai. Gigi sang ngepuakin. Pangénggalang makesiab. Jamun ngenedeng paras adi cium. Oh ya, lé diki girang tu. Ah. Girang tu. Ingan, ingan, ingan. Ingan, ingan. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Bo ngomong lagi. Cek apa nih kata mangsa kan di sini? Kadén cim. Ho, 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 kadén. Héh. Menangi tu, menangi. Cara main céléng ci busana. Jangan sing idang negak. Aduh, kamu tangi. Tapi kasirap. Tangi tu, tangi. Ah, pudan ini sirap di Abian Center. Wéh, Abian Center. Abian Center kuno sana tu. Duk, duk. Mau pincar gumi, Puk. Aduh. Dan ya ada gumi mau pincar. Né mara ngerti adané. Nggih. Nah, deng orang Dwagung nah. Mana pitu? Gong Dé. Oh, Gong Dé. Gong Dé Agus. Aduh, Gong Dé Agus. Ah. Gong Dé Agus. Gong Dé Agus. Gong ditu cing. Ijo bilang ki lengah milu. Néné segar-segar lengah. Apa raya? Matur wau parekané topok, Ratu Gong Dé Agus. Nah, coba. Ah, Gong Dé Agus, Gus. Tawang. Napi ya? Artiné tawang. Napi tu? Agus. Agus. Agak gundul sedikit. Awak Agus. Agus. Awak nang madan Agus Topok. Nah, Agus. Agus agak gundul sanget. Topok ini kemau mau. Baik, baik, kedék, kedék. Bimang ke dalam puri nyacat di sini. Apa orang? Apa orang? Dan kalimang ke puri, dan. Untung sing dingeh. Pok, pok, pok. Mara. Ayo carané. Oh, yang uturan jelek-jelek di di kanan lagi. Ada dulu itu. Oh, sing dingeh, sing dingeh, ali-ali, ali-ali. Iki, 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 iki. Ini. Iki parekané mula merekak nih gitu. Apa omong ci jungkal-jungkal ci kanti kedék? Apa to kedék? Yang bekedék yang cio. Don, jero purun. Duk Gong Dé Agus bagus. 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 Ada mati dah orang bagus. Bungker. Oh, ya. Wah. Gigi sang. Ah, bodoh apa? Pancen suud bisa selah. Ah, suud yang igal mah kepek lengan yang. Dan pang cara iya nak polos, ya sing taén ngomong apa ya? Pang cara iya nak, ci jak pete kan ci. Jak pete kan kalau ci jak pete kan ci. Pangelah parang cara topok mara ya sing taén sumunyi. Mula idupé, Lung. Sangkal lo kadi ibu dadi ubuan lo kadang. Dua ki kali to. Dini orang sing taén foto lu. Aduh, aduh. Oh, sing dingeh. Oh, jungkal-jungkal cek gedé omong becana. Omong ba cang bendan ci, bendan ci amun cang sing to. Nggih. Bo ci ngelah kumpi mara tawang ci asané. Kéré bangké nasi. Wul, bat-batan nasiné. Ah, bendan. Kalau ngasén ci anu medaftar iba kemu ke Unduk Dawa. Ujang ke Unduk Dawa medaftar tu. Cek ngai-ngai atu né. Kalau bo gén mau kéré ngeseksek énggalang daftar iba pang sing tan roh ditu. Men atu ya medaftar dumun wau kan ngeseksek. Hah? Eh, timpal ratuné kan beliu kemu. Ci apa orang ci? Aduh. Apa orang ci sing tinggal? Oh ya, oh ya. Dini ci matur. Saja jani ci saja nu gedé bayun. Genti dini ci matur cang pang ada nama polos. Oh. Yo kan mantong. Aduh, Dwagung. Ya, ya, ya. Ya, biar dini cang polos ini. Tumbén, tumbén ya pesu munyi. Tumbén ya ngomong. Oleh juni aja, aja tengil ibané. Aduh. Pasti, pasti, pasti lah ya ngomong jayang. Lek. Dan kénten tu. Angkét. Dan purun di tiang matur, dan jelek tu. Apa sing bani yang? Maratu jeg pragat duka kan tu. Aja. Yén suba kéné parakné sing duka. Dan tu. Oh, jani iya sing pesu peta ya apa? Kéto bé. Aduh. Bo majanyi né sila genti né, ah. Dan dini aja memitungan aja kayak satu, bo sing ngerti. Yén aja ngomong, bo sing ngerti. Kéngkén jo kitané aja ketutan. Eh, Pok, Pok. Mula Dwagung mula kéné kudiang raga dadi parekan, kéngkén ikané aja oké. Dok, dok, alih. Pakéné apa jalan? Ah, aduh. Eh, Pok, alih hidup, Megen. Bo sing dingau, Ci. Eh, kéné. Tapi, tapi. Ajak dua dini, ajak dua. Sing man gajih nyanan cang nyen. Napi tu? Napi tu? Kéné. Nggih. Kéné kéto. Duh, ben kéto. Apa kéné? Belin yangé. Oh, Ida Dwagung Gedé Ari Sentanu. Punapi tu? Belin yangé. Sing ada ngenah ijo tu. Wah, kantun. Ring puri tu. Alih belin yang malu. Oh, di tiang menang. Eh, kalau ada. Wénten napi? Wah, nasina. Nasina. Ya, ya. Pendak nah. Nggih. Pendak belin yang nah, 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 nah. Bayar di tiang menang. Eh, bukan. Aduh. Pemarginé nyari dolong. Ah. Nyari dolong. Nih, Boy. Melang, awak cini matur yang Ida Anak Agung. Oh, inggih. Ratu Dwagung Putu. Terus, terus medal Palungguh Ratu. Risampuné Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi wénten baos durus-durus. Baos. Nikain parekan duwé makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Wéh, luir ring kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Ayo, Bakti. Cai parekan makadua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang, Ratu. Tan mari ledang kayun gelah. Cén mawinan? Napi mawinan, Ratu? Mapan suba mabukti santi gita. Patut. Segilik seguluk sabayantaka. Inggih. Tuh mawinan nang cén olih. Indik napi, Ratu? Dijuan di parhyangan. Nggih. Wewangunan, didang kahyangan. Saya Bakti. Kahyangan tiga. Patut. Panti dadia makejang suba sregep. Sayuwakti, Ratu. Yén né sing mula sangkaning pangubaktin panjak gelah. Inggih. Subaktin panjak ledang, Ratu. Tresna asih nyambung, Ratu. Ten dados pasahan. Bangun. Nggih, sugra, Ratu. Pang berek gelah sing madaya. Napi to? Yén biasané cai parekan sing taén sing kéné matur marep tekén gelah. Menapiang. Dong bisa ci matur to. Wah, matur né beneh-beneh né. Inggih. Gargita kayun gelah. Nika mawinan Ratu seneng. Sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Iratu ngulik sastra mandan. Kantos mangkin, kantos mategil trunan Ratu teng ngerah-ngerah rabi. Nah, niku. Men keneh ciné? Rerehang naké ragané tu. Rerehan rabi. Iki kan ngaturang teori barakan. Apa teori? Da salah tampi nah. Inggih, Tu. Gelah nedot nu mlajahang padéwékan. Kantun meled. Nah. Mlajahan anggo sapunika. Nyén nawang mani puan gelah madeg nada. Patut. Gegelaran Sang Nanda Ratu sinawang. Punapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Pramitaning Prabu. Panca Pramit. Tiga. Lelima, Tu. Aji Danur Danu. Ané kabaos aji peperangan. Tu pang sregep nyakrawirti. Sregep. Sapunika. Nah. Pantes ya, nah, kantos mangkin. Yén buat petakon ditu mara. Iya, Tu. Nggih. Apa mawinan gelah sing ngamet rabi kayang jani? Nggih, napi? Cai pang nawang. Napi, Tu? Setondén gelah lakar nepukin matemu ngajak ané ada di pian gelahé. Polih nyempena Cokor Déwa, Tu. Aduh, itu ayu pesan, Tu. Cekek, Tu. Iseng gelah macicingak jang cah sing ada. Tan wénten. Ingetang raos gelahé. Irika janjin Iratuné panemayan Ratu yén sampun panggih. Oh, nggih. Dan ja tepuk naé luh. Ané ada di pian gelah. Nggih. Rikala ditu gelah ngarep labian. Nggih. Nggih. Titiang. Udah dijak dadua, Cik. Nampenaken. Ada yang gelah ari wangsil, wau ring titiang ring taman titiang nika nangkil. Nggih, titiang nggih, bagian ada para teken rasa. Terus niki, Ratu. Halo, Lur. Wéh, itu pahit lu cepah. Wéh, wéh. Ya. Wéh. Tapi Tiang pahit tadi ada bilang. Mendak ten kayun tangkil, au dikene tiang tangkil, bakal merah ten kayun tangkil. Iya, ngarampun, eh. Cek begitu, pahit cermait. Sok gitu. Sakti ini tuh. Adengang, nah. Saya cek cermait uluk buat sini. Harus. Sugra. Iwang. Amun main céléng ada, Cio. Pengen ten kayun tangkil. Ya. Nah. Ih. Biasa tapi. Sing. Masang KB, masang KB. Tapi raosang déwa tuh. Masang KB. Pamit lugra apa dan? Pasang tabé. Hah? KB Bali empat anak. Pasang tabé. Pasang tabé. Pasang pamit lugra. Ah. Jadi saya mau kita bangun. Pamit lugra. Bangun ah. Bangun ah, bangun ah, ya. Bangun ah. Tangi, kita bangun. Adi kéwasang ngiring itu nah. Mau kéngkén apa asam urat? Masih ulung tuh, masih ulung tuh. Mas. Adi. Nang suud déwa gradak gruduk buka kéné. Ah. Aduh, aduh. Pelih, aduh, melinggih, aduh. Diriku, aduh, ngraos. Adi gitu. Kanan dan ini. Oh, engsap saja gelah. Niki ngraos niki. Kan ternyata kena. Ida Cempaka lali tu, Ratu. Ampun pireng, Déwa. Ampun, ampun. Ampun. Tapi baosang Beli. Apa baosang Beli pisan? Ja ada mabaosan. Yéh, koné ningeh. Kéngkén Déwa né. Adi. I Déwa putran tedung jagat. Sareng Beli. Bener. Kayunin jagat duéné. Dumaning yén dadi dih Beli, suba Déwa ngepung tajen, kan. Selegang Déwa mlajah. Mapan sastrané tu pinaka sesuluh nglanturang swadarmaning kauripan. Kadi kéto nah, ngrasa. Kapatut, Ratu. Ratu masemeton sareng kalih. San matajen tu. Yakti. I Déwa masih kéto. Ngelah pamrajan, mabakti nak kapah-kapah. Nggih. Pesing sajan déné Déwa mabakti. Om, satria panggih Beli Agung. Tan panggih tiang sesai tiang mabakti. Nunas ica pang menang matajen. Dah. Sing dadi Déwa. Nunas ijang jagat sedaging matajen tu boleh tu. Jak nunas matajen. Bumi pang slamet guminé. Ah, sedaging jagaté, gitu. Tu mara bener. Pang slamet gumi tiang kadung bangka, gitu. Dan pang slamet. Ajak makejang. Nggih. Ajak makejang. Nggih. Ya kadung bangka ya. Dah. Pan sing peta, sing ten mapeta ta ci. Ku sing ngomong Beli. Api, api. Terus, terus. Sangkan sarat Beli nauhin Déwa, iya, katangkilin ban parak né topok. Saya wagi, Ratu. Tapi wénten baos niki, saratan. Nah, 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 gelis tiang jak nukel, jak. Beli sing inget. Napi? Iraga kada manyama jak telu. Sareng tiga masemeton. Nggih. Nggih. Tiang paling duur né alitan Beli Adi. Tiang Pak Tengah. Awina mapeseng Gung De Agus. Adin tiang ten ampun marabian. Nah, né bener sandang raosang tiang. Bes bulan pitung dina suba. I Adi matilar Puri Suniantara. Tungkayang jani sing ada ortan. Tungkayang Paman Agung sing ada atur apa. Nggih, wénten pesatok mriki. Nika, nawi ampun, ampun ya makerab kamé adin Adi tu. Nah, niku boten uning. Wénten bebesan Adi. Napi tu? Beli ben wénten tiang budal-budal, bakta nyén pangangon tiangé wadah, kéto wadah keben ditu osok kasih. Oh, nggih, pangangon Adi. Sané ring, oh, murian niku tu. Oh, saja. Macam, macam, macam. Jantos apa, cecak? Jadi, tidak inget mesti. Nggih. Mari, mari. Ya, Adi sing apa-apa kemu matalang. Nggih, matalang. Manu. Nggih, nggih. Matalang ada di apa dalam. Ampun ya, makerab kali ada di. Adi. Ya. Ané ngonang licin. Dong kaya ibu sing ada. Urusan apa mai ke puri? Yén kéngkén ya mau makerab kami Adi pesing. Ai, énggalin. Nggih, semanten putusan. Adi, kena ngénggalin ngateng-ngateng nih. Wéh. Wéh, sedengkang polisi. Aduh. Aduh. Cé mula sah cé, sah cé gedé, setia aja dadua deh. Batas ningting sok kasih moné kan. Bat, niki. Bat. Yang sing ningting moné kan, wéh. Wéh. Coba sih. Ula, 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 ula. Tapi aduh. Ningting moto kepé, mengisak ya, tapi. Dadi sangsaya kayun gelah. Tapi tu. Artiné penyasekan. Nguluk-nguluk nak ajak liu apa dah. Yén di mana rek sing isin sok né? Hah? Dan tu. Tapi, hah? Dan tu. Di dan, dan pura nyong ningak tu, di dan ratu nikain. Ini nawang ki pelih nyemak né. Nang, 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 tereksen melu. Periksa niki. Isin itu. Kar. Oh, mangda patut tu. Tugas gelah ngenahné, nah. Panganggoné Adi makejang tu. Oh, madaging itu. Nah. Sira uning celepen temuyukan nyen tu. Oh, sambil ke puri tukar. Itu buka leh isine. Anu periksa dumun, patut napi tan sapunika. Oh, kal periksa? Nggih. Apa sih tu? Wéh, ijo kunciné né. Wéh, bah, bah. Wah. Wéh. Wéh. Apa tu? Apa tu? Ting-ting naik. Ih, tungdeh. Aduh. Lén sama tukar. Ih. Dong, dong. Adi nganggo kéto, Di? Rok pasti. Arin ratuné tumasang ratu kéné pasti CO menyamar nggih. Nggih. Ya, adin gelah kan nak gedé. Meniki adi. Nah, ini sing dados angin. Rok penyeruané né pempan ci maya. Periksan ben apa, Ben? Wih. Adi gedé kéné, Di. Bener né. Apa, apa adané to? Penyaplokan. Aduh, ageng. To madan BH. Coba ki. Né baju kecah kadané né. Baju kecah ké? Ah, makutang. Baju kutang. Lai nganggon baru pas. Wih. Mémé. Eh, jangan gitu aja. Nih. Sila dah. Anu ni adi jemak. Sané lénan du. Sané lénan. Nggih, nggih. Malih pos. Di margi nyemak sini. Iwang nyemak di jalan gitu. Ngiring, ngiring, makan mati. Nggih, sama-sama jalan. Ngiring, ngiring. Peseng-peseng. Ini yang tukar du. Ngiring du. Kiri. Mriki du. Iki marginé. Iki marginé. Loh? Inggih titiang Ratu Déwagung. I mémé mula mekeng tuas bakti kapining gelah. Suba bangé parekan gelah yéh nasi. Men yén luh bakti kén gelah apa sing? Ratu Déwagung pun. Dahatin suksma yukti titiang. Réhning sampun lédang Palungguh Cokor I Déwa rauh mriki, tur maning simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwagung. Lédangan, druénin sareng Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok Ratu Déwagung Putra. Inggih. Pangabakti lo. Sané mangkin titiang ngaturang ayah Ratu Déwagung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwagung. Sing mara bakti di raos lo. Yén saja lo bakti kapining gelah. Jani dengan baktin luh mara kapining gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg nata di puri. Mangda sida kadampingin Arda Naraswari, men yén saja bakti, luh nyak dadi rabin gelah. Dados rabi. Rabin gelah nyandingin gelah ritatkala ngamel jagat di Buana Raja. Ratu Déwagung Putra. Men? Nika gumanti mulan patut. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata, dados sangaweran. Yukti patut kadampingan antuk Nariswari. Kémaon Ratu Déwagung. Kéngkén. Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa baos-baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tuna parilaksanan titiang. Yéning sané pangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri. Purin Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangdané pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwagung. Sing sandang Luh Sumedang Sayin. Gelah suba sumeken, maan ngraos ngajak mémén luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san. Atur mémén luhé kén gelah. Jani pamekas luh nyak ngiringang gelah apa sing? Ratu Dwagung. Dados kemadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapanguwatur. Api kudiang kéngkénan? Apa to, apa to? Men nah, nasib beli adané jani. Hah? Men mongkég kéngkén. Saja sara munyin méngkél ké mongkég nyak ajak beli. Tiang sih nak nurut tuh masih to nyaman tiang, ah. Oh. Yén dong ngiring Ida Bagus Putra. Benar. Tiang sih pasti masih. Oh, seken. Aduh, seken. Itu ageng. Oke, lo, jak ngiring, mau ngiring, ngiring, lo ngiring. Mémé dija? Niki, niki panjuan duéné to. Mai, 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 mai. Sekarang memang matur ken orang, matur ken malu. Mémé udah nih. Yé. Hancur, tiang jomblo, lantas. Niki. Ngelah tunangan. Ngeling ya, ngeling ya. Ngeling. Direkuk muan mongkég. Ulik. Pang maan, Ci. Nu liu ada dum né. Ci dah nganten. Hah? Dah nganten. Nganten. Ngalih duasa né malu. Ngalih duasa. Pang maan. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magandong. Lutung magandong. Bojog munggah. Bojog munggah. Wak jeneng ci cara bojog. Brawadan. Tunas sugra matur sisip titiang Ratu Dwagung. Nah, kayang jani. Ini loh. Mémé pada. Inggih titiang. Mirib nu jada-jada kenehé luh lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nanang ngorénin luh. Luh Sekar Wangi. Sotaning kawau adané. Kéto ja pakayunan Idané. Iringang. Mémé sing mapisalah. Yén suba Ida cening ngiringang, mémé nak lega keneh mémé. Kéwala pangidih mémé marekapining luh. Da pesan yén engah-engohé dini, aban luh ka muka puri. Pang wit sing sakaning parilaksanan luhé kangin kauh. Rered wibawan puriné. Sing sandang tur apa buin I Luh mawit uling dini di désa. Tumbén tangkil ka puri. Nang, nang cai matur jadua. Tiang, tiang. Nggih. Kapining gelah. Mirib kuangan panyeroan di puri lakar ngajin luh, yén suba marabi ngajak gelah. Akéh pisan tu panyeroan. Mé, da ja besik, da ja lelima jak satus né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, Gén, tenang, Gén. Nah, yén kéto suksma mémé. Engkén Luh. Mé, suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén Mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba ngarsang buka kéto, Mé. Kéwala, mémé, melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwangi. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang, Mé. Né pamekas, mémé, Sapunapi? Sing mémé buungan, kéngkén niki sing mémé ajak gelah ngraos, sing buungan I Luh pianak mémé jani lakar ajak ka puri. Rahina mangkin. Ah, né pamekas. Dados I Luh. Kan nyebenjangan, jo niki sampun wengi kén ki. Mapan suba panumaya, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sapunika. Ah, jadi titiang, titiang. Titiang Ratu. Mémé, I Luh, né pada Luh Mongkég, ritatkala gelah makertambé, tangkil sén nyén ka puri ya. Oh, mangdané titiang tangkil. Hadir Luh, hadir, hadir, hadir lah. Ah, beli panyanggra. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, untuk apa? Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring imbok titiang. Mangdané jakti-jakti nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mbok titiang Ratu Dwagung. Pastika. Sapunapi inggah ingguh dados rabi rika ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata ngenikin mbok titiang irika. Lan bareng-bareng. Modot mirib mareraosan ajak mbok apa lautan em. Dalem jani gé tepukné. Maka sujati rasa baat pesan keneh tiang ibu. Bakal mapasahan kelawanin ragan ibu. Sakéwala. Kudiang mené suba mirib pangenan Ida Sang Hyang Pramakawi. Suba jatu karman moké ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala melah-melah nyén mbok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksma pesan nyén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang nyén Luh legan Luhé ngajak tiang. Kéwala Luh melah-melah nyén masih dini di pondok Luh. Sing nyanang mong sumanang saya. Melahang pesan nyén ingetang nyén tiang dini di pondok ngajak i mémé. Nah, Luh. Punapi? Jani gelah lakar ningal pondok méméné. Yén tiasa punika durusang, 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 Ratu Déwa Agung. Kéwala kéné, ingetang pabesen gelah bin cepuk. Ritatkala panemaya padéwasan gelah makerep kambe, tangkil sajan ka puri. Nggih, sampunang sumanang saya. Sampunang sumanang saya. Nah, nah, ngudiang. Titiang nyebut, titiang nyebut. Rego kelawan gulik, titiang dadi tukang sapa tamiu. Nggih. Nah, kéto, Mé. Lah, lakar. Durusang. Mé, kalahin tiang. Nggih, durusang. Pelan-pelan jalan. Dadah, Mé. Pelan-pelan. Dadah, Kék. Dadah. Dadah, Lu. Pelan-pelan nyén beli ajak Mbok tiang. Kék. Kayang né, kayang makerep kambe, Ida Déwa Agung, tiang kal tangkil. Nu idup kayang to nyeneng. Dah. Mé, rasa sebet keneh tiang, Mé. Jani suba man.